Entonces ni wasobwamo yora se studio mambia bono no Reverend Evans Nyabuga Mauti kurwa se chinsemo chia ugembo kurwa se kanisa ya Church on the Rock ngotoka mali bakiogoro nabo igogembo seito oicha sayu nabo konyora bia mono sana tigato ireri bageri ga singinjo kwarigania obuya bwa Nyasaye na guchaka singinjo gusaba mochenu tata Nyasaye oyore goro mono monene bwe meganda biyamona seke ukyobogima mambia bono atene nirasengencho yeringana lyao libaga kwangere Nyasaye gukwa nabantu bao nasabiro byaboto isane abakundigere nabagotegerera omoneno basiseni asemambieye ringana lyago linyare konyora libaga imeye chingoro cheito litwagache na gotokinia kemuika na gokora yaramaya ekyagera Nyasaye nigoro mubwike gima asirieta lya Yesu Kristo nasabiro na kwigena. Amen. Mwanju muligereria tusome kurwa se gitabu kia mang'ana y'ebiro ya kabere emerongo ebere tuchakire yemo mpaka inye na nde nintume ngende gosoma 15 na ebibilia nige gokwana ekaba nyuma yayo abamoabu na abamoni na abantu bande bamenyete amo n'abamoni bagacha kurwania Yehosafati esegi abantu bande bagacha agatebya Yehosafati omuganda omonene bw'abantu kurwa Edomu ngumbu y'enyanja ngochole kurwania esegi rora nao bale awo asasoni Damari noro Enigedi elio Yehosafati akaba n'obwoba akaligia omonene akaralianga abayuta bonsi bengate abayuta bagasangerekana amo bakaligia ogokonywa kurwase omonene bagacha kurwa ase emechie yonsi y'abayuda kuligia omonene 15 inwe abayuda na abantu ba Yerusalemu timo kurwane segieye mobere asaino motenene mokirekiri na morore obobui omonene asengenjo yaino timo iroka gose timo kwa emioyo ankio mosoke mobachiere na omonene nabe amo na inwe mochenu mbiyamono asengenjeri ngana lichenu na somire asemambieye bono gogokwana mana abantu bao ontumie wetera somo nuone osenia bange na gokora amaya asirieta lya Yesu na sabe na kwigena. Amen. Bono mwanju murigereria asegetabu kia mang'ana y'ebiro ya kabere twasomire 20 uchakire yemo mpaka inye nabo igo nasomire 15 kuranyore biro no yesome yonsi ndagete gokwana igoro yobobui ekiagera esegi aiga marikate birenge esegi nereo abantu aba Moabu na aba Amoni baimugete asobonga asenge jogo chikurwania aba Yuda amono muruoti obo gosomo teneneri obo okorokwanga Yehosafati ekero Yehosafati anyora mang'ana ingango cha kurwani wale segi ababisabaye babangire na bayimukira asobonge akanyora mang'ana wayo ebibilia yatebirenga akaimuka akaralia saba Yuda bakoro kwingata akaligia ogokonywa kurwa somo nene ekiagerere bene takonyara ekiagerere esegi eyu takoyebua akaralia ngatiga abantu bengate bali obosibo monene erinde banyoro gokonywa abwo kurumaega ebibilia egotebanga esegi tirie yaino esegi ne yomonene esegi no monene oranyare kurwana lakini Yehosafati asengencho na maetenga Nyasaye nero ranyare na atakagotemera omonyene amo n'abantu baye tibakonyara ekiagera igobara abange abaimokire mamincha yabo akaliyo gokonywa kurwase Nyasaye
akarigio gokonywa erinde ekeresegi yago chikoyerwana enyare kobe yobobui akararia mang'ana asa abantu baye asa abantu bamwabonga kero omonto bono beng'ate bari obosi bwa Nyasaye erinde banyare konyora chinguru korwa ase omonene ebibilia yateba ng'a bagatebwa esegi tokonyara segi ere motwe tokoyenyara inu bono tenene ensemo yaino mokamambia mogende namo barore korende Nyasaye nabarwanere omwanchwa omorigereria gontagete kogotebia ng'a esegi era abaso obosi bwao ayebene tokonyara koyerwana otaka koyerwana nigore nyora asa kong'u otaka korwana esegi ayebieka otarinya Nyasaye goikobu goika ababisa bagokorere aya baganetie goika ababisa bakoimokere barabase gogosiria lakini ekero okorigio obosi bwa monene ekero okorigia obokonyi korwa ase Nyasaye nigo gochikonyora obobui that's why nateba ng'a gongo kwana igoro yobobui bata kwabeire ase omonene esegi eyu nabo okoyebwa ekero kwabeire ase omonene ano siakoimokeire aimokire mamincha nobogima bwao naboko bomobui ekiagera Nyasaye nero okorwana esegi ase getabu ipira tange esegi teri yaino esegi nigere ya Nyasaye segi ende yonsi egokorwani aria ndonsi ogwetera oyora nyare gokorwanira inyasaye omwe Nyasaye ribaga oteni na sensemo yao buna marika teba asensemo yomonene omotebi ng'a Nyasaye inchebie kota yo tinkonyara omotebi Nyasaye ayana ikei asena ikeire bono na ikeira asengane tio bokonyi kurwa asore abayute kero barigetio monene bagasaba ebibilia goteba ng'a bakanyora chinguru bakanyora okobua oko nigo banyorete tibacheti korwana na montonde ekiagere bilia goteba ng'a ekera abamoabu bachete amo na abamoni ebibilia goteba ng'a Nyasaye akaleta abantu bande bagacha bacha kobarwani ekera katika ali ekera abantu abacha kobarwania abamoabu abaiga na abamoni bagaita abantu bali bande barwete swali ekero babakora nande boka banyene bagaitana abayuda tibacheti koimoka ng'a no gochikorwana kore nigo banyorete obobui ekiagera babisa nigo bakoranete boka banyene omwanju ntagete gokoboria ase obogima bwao inkere kiabeire kerito kiabeire changamoto asore esegi nere yaengirwa asore segi nere kwabere kogwetera makong'u nare kwabere gokuyarora ine no yanyare ayebieka koyabua mang'anayu no nyare koyakora aikerane uno kugani kwago kore yaya tokonyara lakini ose koira na soma ne kwanengana na Nyasaye na rigoteba oriyo bosibwa monene oriyo gosaba oriyo gokonywa goikobo mobui goikororo buya bwa Nyasaye ase rieta ria Yesu asobogimo bomenyete waeteire insachindo bororo bokong'u esegi nere yabeire asobogima bwao insachinde neye nchara insachinde neye chibesa insachinde neye eyogo chaywa insachinde neye yogo sekererwa eyonsi nabera abenga nesegi yaimokire aseng'enchi yogo korwani kwabere nebirengere chi stress lakini omonene nero korwana esegi nero omonyene esegi ayetoko otake korwana tokonyara lakini otigere omonene omotebi ng'a Nyasaye nigo netigire asore ondwanerere nigo netigire asore erindo nkonye nabo okonyora obokonyi korwa ase Nyasaye nabo okonyora obobui korwa ase Nyasaye igo Nyasaye aboyo bweritang'ani ime yobogima bwao Nyasaye aboyo bweritang'ani ime yenkoro yao ring'ana ria Nyasaye oribeke ime otwara okwegena ng'a Nyasaye goika korwanerere goika gokorere ayaramaya goika korwanere esegi eyu yaengirwe gose yabangirwe ase obosi bwao ense tomenyete nabebwate amankong'u nabebwate ababisa omobisa omonene nsetani setani ekera atakire ng'a togenderera nabo otagenderere onye turi amo na Nyasaye lakini korabeke Nyasaye ase obogima bwao kende gionsi oratake gogekora Nyasaye gagogeikera nigagogianjerana setani garo ase ogopinga na baria bakowagirisa chiachende chiaye nabo barapinge batware nsachinde na mwamu ng'a tobase gokora kirikwaga nitigokora lakini ekero orase omonene ntagete gogotebi ng'a goika obobui bororekane ase obogima bwao kwabeire gokoborwa ekikwaganiria ase amatuko amange bono ntagete gogotebi ng'a chingaki echi nari Nyasaye gochigokora amaya erinde omorore omobake ng'a Nyasaye kwagweneire ekiagera kene gwankoreire kende nkeri keranyarekane Nyasaye atari kende nkeri orakore Nyasaye ataiyo lakini Nyasaye kerarororo ekiagera Yehoshafat omoruoti bwa Abayuda niga araretie ng'a kero oyomo aenda ase ogosaba
aenda so kwengata chinga kinchire bono ogwanete kwengata na gusaba ndo motebi Nyasaye okugania gwenkoro yawo omotebi Nyasaye emechande eri kwabere kogwetera omotebi Nyasaye ari kwabere gokugania nere nakororekanire otebe ng'ekene oyo nere Nyasaye ekiagere getabu gia Saburi goke emeronge emie ya mona emeronge bene sana maka gotebanga ekere Nyasaye ronete abantu basayuni amayabo nigo babete buna no korota mangana nari Nyasaye agakora banga ne chindo takwarora ekero ekyo oichorwe na amaseko omonuo oichorwe na amaseko enkoro yao ebe no mogogo nonye na abantu batebe ng'ekene Nyasaye obo obainyuire Nyasaye oye omuinyuire igesegi tekobe yao igerabe ya Nyasaye ekero gwatenenire ensemo yao eyuere ensemo y'omonene ekero gwatenenire ensemo y'ogosaba na ensemo y'okwegena ekero gwatenenire ensemo y'ogosemeria na ensemo y'okorigia omonene abande nigo bakorigia asenjere tari boronge lakini ayerigia asenjera y'oboronge asogosemeria Nyasaye onye no mwana kwarigirie emyaka emenge ayachaka go practice ringana na Nyasaye ingatenena ensemo y'omonene origio gokonywa erindo bomogwi abakagete ngatogotwara barole mami na mambiende gokogonkia aserie tari ya Yesu nonye nkerigia asire te Biblia goteba ng'omonene akeirani ekiagere segi yo yarwanetiwe gose kwarwanetiwe asa amatuka amange bono yekire chinga kinyasago chigokoinyura lakini tagete kura kwiraninga orachaka kurwa soma nitangani otwaro bwamate obuya amona Nyasaye erinde gokoborio gokonywa kurwa soma nene onyare kuiranirigwa onyare konyora chinguru kurwa se Nyasaye aserie tari ya Yesu Kristo enamba 15 natigere 15 nero gegotebanga eri Yehoshafati n'abayuda bonsi amo n'abantu bamenyete Yerusalemu bagatungama bakaumama asobosyo bw'omonene bakamusasima 19 yateba abarawi baria barenge abakoati na abakora bagatenena gotogia omonene Nyasaye bw'Abaisiraeli ase eriogi rinene mono nekiagera barocho obogwi Nyasaye akorire ase eng'encho yabarabo ekero gotirimboka emerongo ebere igegotebanga esegi tiganye somo moncho omorigereria bakaimuka mambia chunia bakagenda gocha ase roro ya Tekoa na ekero basogete esiko Yehoshafati agatenena agakwana inwa abayuda n'abantu bamenyete Yerusalemu inyiwe mwege no monene Nyasaye ino monyore chinguru egene n'ababani baye na inwe inamobwe amen Bwana Yesu asifiwe ekero Yehoshafati atenetaga kwana n'abayuda n'abantu bonse bamete Yerusalemu akabatebinga mwegene omonene Nyasaye ino nabo igo mwegene n'ababani erinde mobe ne chinguru aserie tari ya Yesu asante Bwana ekero kwabere ne chinguru automatic kwabere omobui asekeria kwaganetie ogokonywa kurwa somonene Yehoshafati akabatebia kero mwegenire omonene Nyasaye na mwegene ababani inamobe ne chinguru nabo igo mobe nobubui azigwa ekero abasomba bomonene twatenina sokuraria ringaneri na mangana ya maya kaba no kwegena nambe yemo ase Nyasaye namba ya kabere ase abasomba baye erinde monyore chinguru nabo igo monyore obubui ase otarenge ne chinguru Nyasaye gago kobikobe ne chinguru ase kwarenge ne no goiserwa Nyasaye gago okora erinde obe oyo teiseri nsachinde kwa kororekananga tokoika ase ekewango abande baikire lakini Nyasaye ni gago konyara gogoiki ekewango ekyo aye mwegene Nyasaye nande bwege n'abasomba baye amangana yago kwanwa nigari ne chinguru ase ng'encho bogima bwawo ali kwabeire gogwetera ndagete kogotebinga Nyasaye nakora ringana rire rigeni ritari eria kagoita ase ng'encho bogima bwawo nayo nyare konyora omorembe imeye enkoro yawo ekiagere segi Nyasaye nigakurwanira abantu baye buna arwanire abayuda ama n'abantu bose bamete Yerusalemu egesagu kiaye keria gechore ababisanga nonye babaimokeire babeire abange babeire ekembobe ekegusiga goteba lakini Nyasaye akabarwanira segi muntu ndate imogetia achikorwana achikonya gusari wakati kama anyetari Nyasaye muntu tayolenge gocha kubwaba bisaba ekiagera nkorigerelinga nigo barenga abange baturanete bakaba asobonge lakini bagatebigwa ngatenena somonene Biblia gotebanga ekero basoe tu no bwoba
katika hali elimu na tuacha ya mogoika Yehoshafati akaoboa akararia mang'ana y'abasaba Yuda omoika onyasaye ugaika somo ntoyomo ekero gosoma gutirimo Kristo atuma akabatebya ng'a timo bese kwaba timo bese kwiruka ekiagere segiteri yaino esegire ya nyasaye na boigo Yehoshafati agateba ng'a mwegene nyasaye mwegene n'abakoreri baye abakwani baye erinde monyare konyora chinguru igo chinguru omwancho agachikuru asomo nene chinguru agachikuru asiringana ya nyasaye igorire ne chinguru nigorire no kubwa kende gionsi ase miaka emenge oroche giasirire goiko kenyore goika keira na serie daria Yesu kende gionsi ase miaka emenge kwabeire gokora sobugima bwao nyasaye ngo chigokora ara mabadiliko naona ababisa babeire bakogochongeria babeire bakogosekerera babeire bagokwana bobe kwarokirwa marieta atalia aya ngenjo nyasaye ngo chigokora reta bauti buna abantu batakagereti nayonyore obobwi nayonyore omorembe nayonyore obweka nabande aserie taria Yesu abande babeire bakorora ng'aye nigore gabutu korende nyasaye semambi yabono iga agwetera saba somba baye iga tebiri ngotebinga mwegene nyasaye nando tenene aseringa riaye asensemo yao ayoganye ekero kwaganyire kwa somanene ororenga ngokorare gusetari gokora na nyasaye tanya gusinyugokora ekiagero nyotebire ondete yora tebe ng'ayaya onyotebire agoseseni ondete yo uratange onyotebire ngo kwaro omwana nkonyorore onyotebire ngo kware chibesa nyasaye goikago korere onyotebire ngo kware nyombe ngiya goika nyasaye koe onye ne nyuomo yasaregete nyasaye ko jikore kojere kebisare ekero gwatenira sare asiringana riaye meyao obuya bwa nyasaye meyao bingana ria nyasaye erinde obe boronge obe ne chinguru obe no morembe onyoro obubwi aserie taria Yesu tazi wana achire mambi yabono ngotebinga kabo omwegenu otenene ekero nkogosabira nayo tena sogosaba oriyo bosibwa nyasaye ekiagera abantu abaiga igo batebetigunga bono totorigyo monene inde tonyoro obubwi inde tonyore obokonyi nyasaye akabakonya baadaye bakarora obubwi bwa nyasaye norora obubwi bwa nyasaye ekero kwarigire bosibwa nyasaye erinde obe ne chinguru nyasaye gokonye otigare gokumubaka ekiagera okobwereire naro utari gocha kunyara kokora yo monyene lakini nyasaye kogokorera nigo kubwa naro utari gocha kunyara kuyaikirania lakini nyasaye kogokorera nigo kuyaikirania asinaro utari gocha kogenda lakini gokoba somonene asayi nigo kogenda mpaka bwenyoro kuminga nincho yondegaiga inkero tarenge gocha gokora sobugima bwao lakini gwetera aseringa na nyasaye gwetera ase nyasaye na soko mwegena goikoge kore nande bwe kumyenga nincho yo naikiranire gaiga nyasaye gokorara mang'ana manene asenge chobugima bwao asenge ncho yenka yao asenge ncho yenyomo yao asomorembo tarenge nyasaye ne rokoreto morembe ase Satani aburugire nyasaye nigakoreta arosie erinde esegie ya chageta asore enyare gosiekwa gwetera serie taria Yesu nyasaye nyare koira ribaga asobugima bwao tigango nyasaye ribaga asengencho yenka yao nyasaye ribaga asengencho ye familia yao asengencho bugima bwao ayo monyene aserie taria Yesu ndagete gochigokora nkogotebyo mwancho iga egena nyasaye wegene neringana riaye wegene no musomboye ogokwana semambi yabono ekera Yehoshafati omoruoti aigweta mang'anaya tachiti kunya gwechanda arorenga nje no muruoti nimbwate chinguru nimbwate okobwa nimbwate abasikari tigatogenda korona babisabo iga imogeti atua yo korigyo bosibwa nyasaye iga imogeti getambo kiro gyogotebya abantu bamwabonga bone beke ange torigyo monene torigi nyasaye erinde tonyoro gokonyo ekiagero gokonyo nasi nyasaye gokorwa gokonyo tokonyora ande ebibilia gotebanga ekero akorete gosemania n'abantu akabeka abantu bari gochia goterera monene na komotogia igongo komotogia nyasaye ngotakere ko bano ene kero nemechano aye motogi nyasaye none kero ryo migegete aye motogi nyasaye byamo ekiagere ngana nderio nsirigo koreka sobugima bwao nyasaye nigakurugwanjirwa ingana tirira koreko nyasaye tanjireti bono muruti agatebanga tomotogi nyasaye akabeka abantu bari komoterera na komotogia igongo komotogi gweka okuna kuokoreta obubwi okomwira nyasaye ngambuya mono okuna kuokoreta obubwi tario kwemurunga na koranga nyasaye tagokonye ti nyasaye gotigire yaya tebi nyasaye ngomone na sengete situation yende naye byeka
tebi Nyasaye ngasende bono nayenganetie onkonye nande Nyasaye goikarorekane ninde nobo maenebo nari gosaba ng'a obe no kwegena meya nkoro yao omwegene Nyasaye otenna asomanane kegima Nyasaye nakorera ing'ana ririgia ase obogima bwao tagete gochiko gosabera omwanchwa ekero nkogosabera naye otenna ase ogosaba kwanya gotebi Nyasaye mambi emaragoba omotebi ng'omonene ng'inyore esegi eye nachakire tari yane ne yao esegi nabeire nkorwanigwa tari inche bgieka naye bono okondwanera erinde orore atwa ase yende bune Nyasaye kogendia nanye obwamate bwao amana Nyasaye tibori boronge nare gotenga borosi bobe boronge erinde gokorangeria omonene oigwa ekiagera goteba ng'andangeri tari onde bwensi nekero gwanchiranire ng'a ring'ana ria Nyasaye rinyore ribaga ase obogima bwao abande ekero batagete ogokonywa igo bakominyoka ase abanyemesira na ase abanyanabi na ase abatagete bakonywa koru korende aye ekero ore na ase Nyasaye omotebi ng'a naye ntagete onkonye naye ntagete ondwanere naye ntagete ombwere Nyasaye nari nabakoingiriria erinde agokonye akorwanere akobwere agokorera amang'ana ayare amaya ase erieta ria Yesu omwancho naro nare goikeria abwo tebe ng'egene tosabe koreng'ana ring'ana eri ekiagera esegi teri yao ne ya Nyasaye na ekerenga igo nateba ng'a obobui mboro ase baria begenire bono egene ngosabere na Nyasaye nakora amaya ase ng'encho obogima bwao Nyasaye namanyete kerio ogwetera Nyasaye namanyete kerio oganeti Nyasaye namanyete ase oberete Nyasaye namanyete ase ogochigochia ase erieta ria Yesu tiga nsabe omochenu tata ase erieta ria Yesu Kristo biamono ase ring'ana riao biamono ase ribaga kwang'ere nogwanchirwa gokwana n'abanto bao emambi ya bono nakobakire na gokoba bonene ekiagera ayore omobui esegi nigere yawa Nyasaye na intwe nigo torababui gwetera ase okwegena omwanchu omorigereria yondigeretie nando ntegerete namobekera ase amagoko ao monene omanyete keria agwetera nomanyete keria aganetie ime ya omoyo oye asabire omokorere ring'ana rire rigeni erinde akobake na gokoba bonene ebakona esiko nasore ekiagera ntutweka ayoteyo ntokonyara korende Nyasaye nigo gokora amaya ekero twegenire onsi akoreke buno gwancha kwao kore ase erieta ria Yesu Kristo nasabire na kwegena amen. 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 Sana pastor asante lingana iga inganto wente gutwara okwegena asibyo spirito gukora Nyasaye anyare gutonyarira byonsi binyare goikirana timatinga no batengana yago yo muri tutarakora ringana mbwate ndiringa tiga abantu babe ase ringana goikali basibore goikobu bwibororekane amen. Alright, tibi mno sana mwacho murigereria asebire biganga tirembutorera bwe asechinga kechi totebenga Nyasaye naramu 90 asenchira ya bene bono kokogenda ngwaniri Bishop John Mugaru mongera maiga na Sami mongwaniri